بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Ibá óilde Sura Bakarar ayat nombor 213. E ayator mazé Allah pake ze hotágan boyan gorér yíanor mutallek dui kisimor tofsir boyan gorá za. Kisimor tofsir óilde Jonge Ahzab, zaré Gozuwaye Hóndok buli hoó. Arkainna ólore, Ruáingga musolman ólore zendilla Moge zulum tulum goijjé, cúdu musolman de iman ola de, étalla ítara mosóit banaiyé, nomás foré, azan de, tufi matát de, dari raké, Kuran foré, tarár maiyafuain de foroda goré. Iín tin loiyóre Mogottú no háçer dua. Noóile dec yíanor bútore asé dé aró manúic ókkol ziín asé, ítaró manúic, Ruáingga musolmanó manúic noó né? Ji. Tóile manúic óileyó ítarar Islam no háçer dé ítaráttu. Etólla toó dórmor baza loi duniyair tokolif bekkín diyé Moge, Bormaye. Toi Islam no háça hoódde Allaré no manoiya ólottu yían noiya hotá noó, Mogor yíantu cúru óiye dé noó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zeéñtte Allar awaz diyé, Allah ek hoiyóre awaz neelaiyé Mokkar zobinot, héeñtte lóti Mokkar mucírik ól ítarattú no háçer awaz íba. Mokka ola musolman ólore eddúr zulúm goijjé, yahá tok ke háttú ki ki félai zagói foijjé, Allar hókume Modinat híjorot gorá foijjé. Modina foóñsi manúic ólottu bicí tokolif tái giyé goi, kiyé mal félai giyói, kiyé bou félai giyói, kiyé fua félai giyói, kiyé bou uwá giyói, zamai uwá tái giyói, fua uwá giyói, bafma tái giyói, e hálot doulot cómpot félai giyé goi. Rohingya ól Bormáttu Bangladecót aái baade 2-3 bosór foijjonto kúb bicí tokolif óito, gúm óto, seton óto, cúdu nizor zaga zobin dekér, goru dekér, ura dekér, gudá dekér, ín beggín dekér. Zaigói faijjúm, zaigói faijjúm. Acá ín goijjé uwá. Yá ekka deri óiyeré ar asté asté kemot rokbot boói giyé goi dé uwá. Tóile ílla ze honó koumottú nizor ziníc félaiyóre oinno mikká zagói foillé íbattú tokolif ó. Zetarár buddí, zetarár dhoóñr uwá nizor decót ói faijjé, hítarattú moot foijjonto foorái no za, cahe oinno decót cúnar talót dud bát hók goi, foorái no za. Boóut Ruáingga ólottu añára fúinni, tarár dec thík óiye, Amerika, Kenedar tará estániyo boni faijjé, tar baade yó dode decór gín monot uçé ítarattú. Ei hísabe buzá zadde nizor gín no foorá. Tóile Mokkattú zettót musolman ókkol kolma ola ól oçé giyé goi, ítarattú uggúa tokolif no óniya, mot sompotti félai aiccóm, gór félai aiccóm, zaga félai aiccóm, boot dinna mosóit félai aiccóm. E tokolif yíanoré dur goríballa Allah pake e ayat ibá nazel goijjé, muhajirin ókkolor dilot mazé cánti aníballa. Ek tofsir endilla. Ar ek tofsir óilde híjorot gorí Modina zai baade 5 bosór, 5 bosóror bosórot, 5 uwá salor mazé 5 bosór zeéñtte ór eriya Ruáingga 5 bosór óiye félla. Mane ki? Accá. 5 bosóror bosórot mazé tará bec gorí kafer, riwayotor mazé aiyér 10,000 kafer ni 3,000 musolman. Jonge Ahzab, zeçé Hóndok kuijjíl, sairó dhákottú gór kuijjíl, gór, gór. Ín Solman Farsi rodiyallahu taala anhu cíkai dil dé. Kiyá íbaye ó mulke Fares ólaye larái gorá foillé, laráit mazé kamiyab óito dé Hóndok kurónor zoriya. Íbar laráir mamala wakef accíl, ín zainto íba. Íbaye cíkai dil dé, íbaré Gozuwaye Hóndok ó hoó, Ahzabor larái eén ó hoó, Ahzab, Jonge Ahzab eén ó hoó. Tóile eçé bicí manúic tokolifot fori gíl goi. Edde hottú gorom, hána fina nái, manúic ó hom, saman ó nái, eén teén bicí dukkót. Tarár eklas, Tarár iman eddúr mozbut de, Allaye ayat nazel goríyoré taráre cánti der. Alla ki hoór? أم حسبتم أن تدخلوا الجنة. Alla hoódde ki tuáñra eén tháijjo né ki, jonnot hoódde yíanot ene zaigói faribá? Héndilla tuáñra kéyal gorór, tuáñrár guman kéyal éndilla né ki? Jonnotot hénde zaitagói eddúrot? ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Tuáñrár age hodún manúic duniya yíanot accíl, zetará ehón duniyait nái, giyé goi, duniyaittú giyé goi, ítara ze tokolif faiyé, ítara ze dukkót accíl, ze hoctho faiyé, ítara imanor uore baki táiballa. Tóile aijjó tuáñra dukí nófo, ó Rohingya Musolman, aijjó hottóran duk faiyó tuáñra, tuáñrare ki duk diyé, aijjó ki hoctho faiyó? Nobi ól, sáhaba keram ól, zetaráttu gór barir honó fikir nái, duniyai guñça fuzzí bou óite loi, bafma óite loi, Allar nobir muhábbotor cáikkat mazé ín kessú no. Tóile endilla sáhaba ól ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor agor zamana zibá giyói, e zamana híbat ze hoctho ze duk ól faiyé, aijjó tuáñra hín duk hoçé faiyó? Hín tin nofaiyóre héñte eddúrot jonnotot zaito sódde. Oçá hottú maitto sailé duñri emmikká aizaiba goi. Duróttu mikká gorí WhatsApp asé, message gorí diba. Boçor baçor zattú zeilla mata foré éilla matiba. Ene fúañra ana kúri nobízaiyóre faní háito sódde. Kúri ziín tuáñra nobízaito sór, tuáñrar age hodún manúic accíl, ítarar kúri foijjónto báñgi gil goi. Héñte jonnotot zaigói nofaribá. مستهم البأساء والضراء, ítarattú tokolif, tará ze sóktir mazé foijjíl. وزلزلوا, ítararé lari diya giyé, zolzola mani hafon, ítararé hafai diya giyé. Yáni eddúr duk, eddúr hocthor mazé tará foijjíl de. Eén hoóde no, obázi ze mara maijjé, gaa guñça lori giyé goi, eén hoódde. Tóile gaa lori giyói mani mariyóre zodi gaa laijjé de óito gile, gaa gura lori giyói eén hoilé, bicí duk faiyé de no yá, mara bec óiye de no, duk fa bec óiye de no. E lofzó ibá yíanolla aiccé diya. وزلزلوا, ítararé lari diya gil. حتى يقول الرسول, yahá tok ke Rosule hoiyé. والذين آمنوا معه, ar zetará Rosulor fúañti iman ola accíl ítara. Eén hoi, hoó foijjé ítarattú eén duk faiyé de, tarár fúañti Rosul uddú accíl, añárar fúañti Rosul asé né ki? Rosul duniyaittú giyé goi de, ar Rosul nuaibó de endilla zomana ya 1500 bosór hañsáiye gái. Tóile Rosul uddúa fúañti táki, iman ola uddúa miliyóre eén hoóila dukkór zoriya hoctho óiye, متى نصر الله, Allar modot hoóñtte aibó de yá, eén hoóde héen duk faiyé ítara. Mane, Rosule zane Allar modot aibó de yían. Rosul hoódde íba direct Allar loi taalluk táke. Zeçé Rosul asé, héçe Allaye modot ó goríbo, honó cubá nái. Rosule manúic loiyóre zikká ze kodom maribó, Allar hókume maijjé de, Allah híbaye sómolibó de yían Rosule hoói fare. Toóu Rosul insán dua, insánor tobiyot hísafe dukkór thaimor mazé cánti nofaiyúm de niya yían ekkán hoó za. Tóile keén duk faiyé fán lager, Rosul uddúa zodi eén hoiyé de óile iman olar fúañti. ألا إن نصر الله قريب. ألا إن نصر الله قريب. No, no, tuáñra zeilla buzór, héndilla no. Allar modot ki? Korib. Allah modot nogoríbo de, héndilla no ni, Allar modot bilkúl korib. Allar torfóttu héndilla hoó giyé. Tóile añárar bútore yó nizor iman, nizor kolma, nizor ijjot, nizor zan, nizor mal, nizor dec, iín tin basa foillé duk iín faa foribó, hoctho iín faa foribó. Óba, hoddínanik zodi ore duk tuk no fa, manúic zon no mare, gór duar no fure, yóttor mazé thík asé, añáráre dec loi dibó, añára cánti faiyúm. Dukkór zamana, dukkór wokto, dukkór cómo, hocthor cómo zettót aigiyói, gór furat diyé, manúic cóhid ói zargói, mal dol hári loi féler, zamana íba ailé montor galali gorá cúru goró. Uite hóraf, ite hóraf, ite hóraf, ite hóraf. Cúdu tuñí ezzon gom duniyait. Gom honnúa yían fáisala goitté dua di zagói, bekkún gom ói zagói. Ene, tóile hotá iín buzáiyo foribó ni, iín mutabek amol ó gorá foribó. Buzíle baade amol goitté zuit dewa.